Nyadi ensera tu ditulih Moses anak Beti. Moses anak Beti tu ada ba Rumah Empawi Nanga Sekikat Kabuh Kenawit dalam taun 1930. Nyadi lemai siti lebuh maya telanjan nyau Bujang Raya, iya lalu ngempuru semua sida serumah. Udah semua orang datai dia, iya lalu madahka diri deka belelang ngagai menua orang. Aku tu deka belelang netak kendang randang begagai deka pegi ke Jawa Jambi napat tisi langit landai. Ninga jaku iya munyi nya, Tak ngenung mega apai iya Keling baka manuk sabung besara bulu, tak tepanggang baka lang dua lampang tekang jelu. Kebuah pia-pia, iya tekenyit laban ninga telanjan bangat nadai seraya deka nurun bejalai. Au, kemaya nun bekejang deh anak, pia ku Keling. Enti nadai utai nanggul. Pegila nurun meh aku apai. Tang aku enda mai kaban, engka orang enda tan merinsa dibai aku, pia ku Telanjan. Indai aku mang enda ngasuh iya bejalai kediri. Tang Telanjan enda ngasuh indai iya bangat irau ati. Laban dalam dunya tu indai antu madahka aku nadai utai tau munuh aku. Keling lalu nanya ke menua orang te deka dituju iya bejalai. Nyadi saut iya, Laban mimpi aku apai dasuh indai tuai orang jadi enggau indu ke benama Endu Lulong Bengkung Bungai Api. Dayang Linggang Nengeri Lulong Bengkung Bungai Bulan. Dayang Tekang Mau Serugan. Lalu siku agi ga petunggal aku ku antu nya mega dasuh jadi enggau aku. Ke benama Endu Kemeli Kemantan Padi Dambi Mimpi Nyadi Raja Kemelat Bungai Lensat Dampi Kenyap Tinduk Lina. Enti aku enda jadi enggau dua iku indu tu, nama aku enda parai, aku gila. Nyadi menua sida tu penyuan batu bulan baka papan lantak cheremin. Penyuang batu bintang kitang-kitang baka tampang ngena disalin. Menua nya menua Rengayung bepadung. Ke lumpung besi baja bungai linggang. Nya nama apai Lulong Bengkung Bungai Bulan. Lalu menua nya mega dipangkang Pengiran Jurai mangkang tisi langit, salang mangkang lenggang bintang berakit. Iya tu meh apai Kemeli Kementan Padi. Menua jauh amat ari tu apai. 18 taun baru aku datai din. Ninga munyi nya, nadai mega jaku sida Keling. Lalu dasuh mega enggaika anak iya nyau parai ngapa. Udah ambis jaku nya, orang nyau ngirup nyau semua indah laban selamat ke telanjan deka nurun belelang. Udah meh 18 kenyap malam, hari pan nyau betingkas tawas. Udah makai udah apai indah. Telanjan pan nyau nengkira diri deka mupuk. Batu lemetak bisi gaya mai kena nunjah awak menua orang. Nya baru san iya enteran banang tusang. Pegai iya terabai simbang punggung dibai iya ganggung kulit kijang. Langit nyawa raris begigit nyelepak kelitang baruh remang. Ganggung kulit remaung nyawa negung ba nua lubang. Peda penyigat Lanyan bangat amat ari antu jungkal berundang petang. Peda tak reretau baka antu buyu pulai nundang bini orang. Bangat kering ari sangging pengulu rintung puang singgau ari lalau patak pandang nyang. Peda mata enggi iya baka pelaga leka kelam. Peda tachak udu tampak ari pulan meratangan. Buak enggi iya kerempang emas nyau serungan. Udah tembu iya ngira diri, peda tak pansut endu kunchi ari singkup rapit nadai rerangan. Gemerau mau tuchi ulih muntas ari kandung. Nya ga bini Mambung mai tinchin salin selimbau pelinjau rawak dunya. Peda tak chinang-chinang baka bara api mesai janggut undai. Tu adik ku Telanjan nempap bukit tempur nyadi emperan tedung nyelingkung mantuk melit iku bebelit dalam bulan. Tinchin aku tu bai ulih nuan dikena nuan belelang. Netak kendang meradang simpan. Lalu dirasukka iya tunjuk penchengan enggai telanjan. Peda tak lalu nyingkum. Anang enda bejimat nuan ngibun tichin aku tu. Enggai ke iya lenyau. Au meh ika, ku telanjan. Udah nya baru iya madahka diri mupuk ngagai sida serumah. Iya lalu betabi enggau semua sida iya. Lalu bejalai meh iya ngulu ai Batang Panggau Libau. Bejalai meh iya sehari-hari nya. Malam hari bemalam ga iya. Tawas hari bejalai ga. Iya pen nyau udah bejalai lapan hari lapan malam. Nya baru iya datai ba Entingis Ulu Panggau ba menua ke dikumbai Gemong Lemungut, Tuchong Rubah Ribut. Angkat ari nya iya lalu niki bukit nya sehari-hari nya meh. Iya meh hari nyau kira ngulihka manuk lemai. Nya baru iya datai ba Tuchong. Udah nya iya lalu ngaga langkau lalu hari pen nyau malam. Udah makai udah apa indah iya lalu tinduk. Kira maya tengah malam dia iya lalu ninga cincin iya bejaku. Apai, apai, dani nuan apai, antu apai, antu, angkat nuan apai. Angkat telanjan lalu merajuk ke mua langkau. Peda iya antu naka pemesai utai. Antu galau gerawan. Engka bulih enam tempa peninggi antu nya. Lalu pemesai iya bisi meniga perap. Dinga antu nya lalu bejaku. Lagi iya ensepi asai, nyamai dipakai, nyamai ditelan. Telanjan lalu bejaku dalam ati diri empu. Apu, pama antu nya sepi asai nuan lagi. Antu galau gerawan nuan dulu nungkal nanjal aku. Mansang kitu nuan. Enda aku lari ari nuan. Engka telanjan lalu nakin nyabur judur pengundur bara penyerang. Jengkau sangkuh pegai terebai datai antu nya enda techamang lalu nyamah sereta nangkap telanjan. Tak lalu ditelan iya enggau terabai-terabai enggau sangkuh-sangkuh meh tudah telanjan nya tadi. Ensepi diri ti udah ditelan antu, dia iya lalu malik diri nyadi tekang api. Dia antu ensepi perut asai ke. Asai ke ditunu, lalu diluakka iya telanjan. Pansut telanjan ari perut antu nya, nya baru iya tak beimbak nebang nebang kaki antu. Pantap iya enda ga ulih, tumbuk iya enda ga telih. Sepi baka nya, lengka ke iya sangkuh enggau nyabur tak dipegai iya kaki antu nya. Lalu dibiau ke iya ke baruh. Peda kayu ambis tumbang. Biau iya ke atas tusur bukit ambis ngeruang. Wiau ke iya ai penchah batu galang, peda antu nya rauh-rauh dinsah iya semalam-malam nya. Parai aku uchu telanjan, badu aku agi uchu, badu saru aku uchu. Isak aku meri nuan pengaruh batu gamang pengerak bala. Udu kering meh nuan tu uchu, ngelingkang kijang. Empai meh aku kala diinsah orang asai nuan tu uchu, pia meh ku antu nya. Udah nya, badu mega telanjan mangka ke antu nya. Peda tudah antu nyau ngelulu dilah nyu ka parai. Dambi telanjan ai penanjah ke iya ba mua antu nya. Nya baru antu nya ngeleda. Udah nya lalu dikulihka iya pengaruh batu kamang ari bungkus rajut lalu disuak iya ngagai telanjan. Tu uchu, enda mudah batu gamang tu enti dikirah nuan. Lalu imburka nuan ke ai nya, lalu datai magang semua indu utai ke tau nyengat. Tu meh dikena nuan ngelaban munsuh. Nadai tan meh orang ngelaban nuan tu ila uchu. Tu aku udah alah laban nuan. Udah nya pulai antu nya tadi. Hari pen nyau tawas. Udah tembu telanjan makai pagi, iya lalu ninjau ngagai menua orang teka tuju iya. Peda iya Bukit Ringgit mayang betentang tujuh dangkan. Kilah nya dipeda iya Bukit Kelembun Ambun setaun mansang nunu. Bengat jauh penabat dipeda iya. Udah iya ninjau, nya baru iya bejalai. Angkat ari nya, sehari-hari nya. Kira tengah hari baru iya datai ba tuchung balai nyabung. Peda iya titing tak setandang nadai uras sekali-kali. Apu, badas amai titing tu, ku iya bejaku kediri berandau ngenyali. Dinga nyawa orang indu tekalau-kalau ngangauka iya niki. Ngetu, ngetu anak telanjan nempap Bukit Tempur nyadi emperan. Ngetu anak, ngetu anak aku ngetu. Abu, sapa meh nuan tu nganak aku ngapa? Au, aku tu Bunsu Indai Ruai ke mangkang tatai panjat nyementang. Malik telanjan meda rumah tak sebuah-buah, langkau dugau-dugau sepintu-pintu. Peda iya indu siku bejek bendar gamal. Telanjan pen lalu niki. Datai di rumah, dia indu nya lalu nganchau tikai. Lalu dasuh iya duduk. Udah nya, indu nya lalu ngambi sarang pinang, sarang insap. Udah nya, lalu duduk dia meh iya. Indu nya lalu madahka nama diri. Aku tu endu tepiau bekangau lemai, indu panting puluh kirai. Lalu. Iya lalu madahka diri udah jadi enggau Keling. Apai Telanjan lebuh Keling belelang mansa dulu nya menya. Udah nya, Bunsu Indai Ruai tama ke bilik lalu berapi surung kaki surung jari. Dinga nyau dangai-dangai ngangau ngumbai makai. Tama Telanjan ke bilik lalu duduk makai. Udah badu makai, lalu diulihka Bunsu indai ruai ai tuak. Peda teilik-ilik penuh mangkuk indu jalung bulih pemesai pemangkup pala. Lalu diirup telanjan sebi te manis amai. Udah nya iya lalu pansut ke ruai. Udah indai ruai tembu ngaduka utai ba bilik, dia iya lalu pansut ke ruai nitihka telanjan. Dia seduai iya lalu berandau, indai ruai lalu nanyaka pejalai iya. Telanjan lalu madahka diri deka mansang belelang laban deka napatka indu dambi iya mimpi. Indu orang penyuan batu bulan baka papan lantak cheremin. Apu jauh amat meh menua orang nya deh anak. Nya orang diau di langit 18 serak. Tang nuan anang enda nuju menua aki nuan Raja Tekura seduai aki nuan Raja Pelanduk. Tang seduai iya diatu agi bedau di tisi langit din. Ngereja lubang emas lalu ngembuan lubang ngemala. Lalu seduai iya bisi ngembuan utai ke tau dikena nuan bejalai kin. Enti nuan enda mansa menua seduai iya, tusah nuan datai ba menua orang din ila. Kedua ajar aku, nuan anang enda bejimat nengah jalai tu ila. Laban menua tu mayuh antu deka nganu nuan. Udah bunsu indai ruai ngajar iya, Telanjan lalu medah kediri deka mupuk. Angkat Telanjan ngejang ke rumah bunsu indai ruai. Lalu bejalai meh ga iya sungai diulu sungai diili. Nyidi menasan jalai jani. Nyau kelama baru iya datai ba Bukit Ringgit Mayang. Betentang tujuh tangkan. Ditiki iya bukit nya lalu melunggang sapiak. Udah nya niki baru. Iya pan nyau datai ba tangkan tujuh lalu megai di punjung. Dia iya lalu merening ke ujung jalai. Peda iya antu nyau ngenjing baka kain kesumba. Ngeli iya nyau ngerising meda telanjan. Peda pala iya tak lunchung belancham baka injap bubu mata iya sigi-sigi aja. Bulu iya bauh nyau ngelembayan. Tak ngerigang meh penunduk antu nya tadi. Jari iya nyau kekamang deka nangkap telanjan. Apu mangah amat meh antu tu deh. Tentu tu antu lambur ku sida apai, pia ku telanjan bejeku kediri. Mansang telanjan semak antu nya, sepi iya angat amai asai asai kena pandang daun api. Tak kelah-kelah meh iya laban pengangat antu nya. Udah nya diulihka iya kelambi baju ambun lalu dipasukka iya baju ambun nya tadi. Nya baru antu nya nadai ngawa iya agi. Peda iya mata antu nya nyau kijap-kijap bulih mesai mua gantang megang dipandangka iya ngagai telanjan. Nya baru telanjan ada telanjan ngulihka laja ipuh. Lalu disimpan iya dalam sumpit. Lalu selentingka iya ngagai leka mata antu. Ada dikesuhka iya, dinga tak nyerauh antu sepi mata diri asai ke ditunu unggun bara api. Angkat antu lalu nangkap telanjan. Sepi jari antu asai deka putuh. Lalu dilengkaka iya telanjan. Udah nya antu nya lalu mabuk ipuh. Tak nyengila diri meh iya dia. Sepi tanah berenyang-renyang. Menua tak beguyang-guyang. Abis madang ke dalan, madang tekam, madang madang kelampai, madang madang mikai diteruju antu. Bisi sedendang umai tunggal pia meh kayu rebah jamah iya. Parai aku ko antu. Dinga ta merentum rebah nyengkar belakang titing. Lalu diperaka iya bangkai antu lambur. Iya pan mupuk bejalai baru ngejang ke menua nya.